أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الكريم. Maremu lenki o da xisa ke be geri kata xaya, ken ni ya Amin a di faba xisa. Ken ni yogo yogo ya, jagundana ɲani, jagundana be geni, jagundana sire, jagundana noxudun xulle. I debe ŋa, jagundana su ga yi, a ya noxun nan xuranta su. Ken ɲa sigi, i di wutu na ɲa jagundano nxirse ŋa, i ga biren noxu be. Bala ken jagunde ngi daga, gi daga, gi daga, a ken taxa jagundi noxo soro kutu moxonde. Ay, a ken teli yokkunu ŋutu, jaman xoro ŋa, a na ri, ku be ni xa ga jagunde ndeberin deben noxo, i xa na daga xobey, i ni gaga. Xo ga tini sumande. Ke yugo, a ga na giri sumande jaman palle, a yokken su jonkonne ɲani, maga toxo kuye ɲimme kuyini tani yogoni. Ke yugo, a di yaqqe, a di remme ɲambirene dome, renyugo. A yaqqilli, a towoyi, towoyi xote. I da ro, i da bugu, xa jemma toŋay, yaxare ŋa a kara, a kara, a kara. Ke yugo do i renyugo mbanan toxo birene. A wi renyugo lagana ga xaraŋundini, nuxudun xullaxu ŋa, a ga n xawa miskino nkoyini moxon be, a ga n xawa jagunde ndeberini moxon be. Ke yugo ke jagunde ya, a da ɲa banna xore, bawoni, ɲiɲan boro ŋa nta maxa do ke, sere dunŋu ŋa maxa do ke, nangallu ŋa maxa do ke, jaxangallu ŋa maxa do ke. Awa kun su koni remmen da ŋa nanti, aywa, an nan naxanen siti fofo su korinta ŋa, ŋa na kara, a ɲaxi ŋa kesu, a ɲa na soxeyene. Ay talla, ke remme xaraŋunduni, do du batte ŋa, jagunde ŋa. Sino ŋa tente mene telle, yugolli, a towoyi, i da ro, i da bugu, a xa kara, a xa kara, a xa kara. Ke yugo ga kara, a renyugo mbana fak toxa falle wacca, a ya toxoni Amin. Amin, a di faba xeye, jikku siraxu ŋa, a wa hinnene miskino ŋa, a wa fuqarunde mana, a wa fo bakka jagundi yokke njonkon ŋa, ken di metana, ken di metana. Bawoni, fabe kataga kalla, a da xaraŋundi jikku sireni. A xaŋi, a ga telle jaman palle, a ga telle yokkunu ŋutu, xo fabe nge ɲa deberini moxon be. Wucce falle, seytane ri a da Amin raga na marsa. An ken da an fabunti bana, an fabu kiye ŋa kunduwani, kunduwani, xa kun kiye ke wacca, an ga na tan ken deberini su, a lini kume ya, tono be an ga kitta nta xa me kitta. Ku digama lo, Amini sondome ŋa, ma kota bana ga daga sumande, a gari, a da fokko fu yokken jonko ŋa. Kebe ga xobene 1000, a saga ɲana 2000, kebe ga xobene 100, a saga ɲana 2000. Fuqaru be na ga ɲi hinneni a gi demana, a da kun xa sigindi bawoni, seytane da marse lawure ŋa, nanti a ga fofo su deberini kundu, a faga duwa tampindini. Soro yogoni da Amini xobe ŋara, bawo na jonkon xote ɲani, xa ganta ŋa banna xoro be ni ga dono ŋa, kunkunku i ma xobe ŋara. Deben xoto. Bawoni, ku be ni xa ga talla xobe 2000, i xari na gaga 3000 ya. Amini faba, a ga da nuxudun xullaxu su ɲa Amini da ŋa, na xaraŋundi jikku siru ŋa, Amini mungu do kun su batte. Amini sage keta, a ga wosunu tuduya, a ga ntitini i yiramun jonkon keya, a wutini i netikodin jonkon keya, a wutini i tepunin jonkon keya. Amini lawa montoro xobono, montoro kebe a jonkon lawa 1000 miskine yigandini. Kota ɲogo, a sigi kati dungere ŋa na du fayi, nanta, a, ngomunte ɲani de, sere ŋa na gomu kundu, an nan xawa kapalle ngomunte a kitta, a yageni yexi yaxare. Ndugun nan fayindi debe ŋa, minŋi me kitta, na kata yexen. A ga taxunu, a yille simine nanti, a, I do yaxare go konŋe ɲime debe ke noxon de. Nanti ke ɲaxara ŋa munti yaxaru kusu, a yan parampiri su. Ka ɲaxaren ke ŋa, yaxare ke miskine ɲani, a di faba biren gunne ɲa noxo. Bal fabe ke suwa ŋana ɲani, a gana suwa, a na daga gaga debe xoren noxo ŋa. I gana daga dabate ŋa, i ti korna kita bawoni, miskine yaxanne ɲani, ewa i ke xani, ewa banna xore lemme ɲa. I ke xani banna xore lemme ɲa, i fabu kara, a di ke a toxi maxa, a do ke, a do ke. Amini da i moxon sorondi, a ga teŋene katta minne, a ga teŋene katta ke yaxanne be, fabe ɲan suwaŋana. Sado Amini ga telle, a da kanŋe ngebe gebe, a do xalisi xulle ngebe, a do yirame ngebe, a do yige fo gebe. Fofo su an ga ti nanti, awa hadamire me laga, a ga a fet fatana, a do ke ɲan daga katti ke yaxanne ya gunne ŋa. A ga telle, a ma yaxannen fabu ɲi no ŋa, a di yaxannen bana ɲi no ŋa, yaxannen do suwaŋe ŋame, a ga sireti lagana, a ga fakka. Bal ke sireti be a ga fakka, sireti ke, ferenti gesunde, sinti gesunde, ay, xo o ga tini ke be daŋa, pus pus. Bawoni, fabe ke gana ken sireti faga, an pusen tella, kat debe ŋa, a ga telle, i suwaŋu gaga. Amini ga da yaxanne hacce, yaxanne ɲa daŋa xo, ke yin fitolle ɲa, xo xasonga i tambundo naxato. Ken bire, yaxannen ken do suge ɲime, a do golle ɲime, a ke ma Amini wori. Yaxannen xanne lunŋe ŋa, a talla Amini raga na hawja. Wucce falle, Amin a daga maga rono kan noxo ŋa. A ga ro kan noxo ŋa, yaxannen ga da Amin wori, yaxannen ŋa a yagu, a saxamo, a di yimmen jimendi, xararanti yaxo ŋutu a ga Amin fani, bawoni, a ma demi yigo walla surti a ga tini mi fayi. Wucce falle a sefe Amini daŋa nanti konanke alli manne muru. Amini ti iri do fabe ɲa batte. A daga fabe noxun koy. Ke Amini gi jofe ke yigo noxun ŋa, a ya gani suwa ŋana ŋa, a di moxon ko ŋa daŋa nanti nke li do Alla ɲaxare ɲa batte. Nke ni banna xore ɲa ke do ke maxa. A do fofo sogu daga a da su bagandi na koy ke suwa ŋana. A ya gani xo kanŋe, xalisi xulle, yirame, yigande, kendome, kendime. Ke suwa ŋana ya a ti Amini daŋa yo sasa, lenŋaxare ke an na futtan fo ɲana manime. Amini ta da an gana le fofos, an ŋi motin kegen kebe, kani ŋi maxa, nangallu ŋi maxa, ɲambaran ŋi maxa. Ewa jagundana xore be ga kara a yare menninŋa. Ke suwa ŋana ta daŋa a ya gana ŋa ke ɲa janxalle ɲaxare ke Allanta kitta. Bawo nin kere ɲaxare, a hamminti xalisi maxa, a hamminti xalisi xulle maxa, a hamminti gode maxa, a hamminti kedo ke maxa. An geri kuben suko, sorolli yere, i geri kummeni tammu tammu balla kammaŋa, xa a ti kenti kun kamana mulla. An kenti jagundana ɲanaŋa, ministre ni ɲalli yere, président ni lumu ɲalli yere, ewa, le ɲaxare kem dungiya, kam moxo na gilaw dunginanke. A wure niya, a ke hamminti xalisi maxa de, a hamminti gode maxa de, a hamminga kebe maxa. Ken niya, an gana jofey, an ɲimme kentu. Amin, a daga yaxannen sagata, a da kuŋi yaxannen da kuŋi nde laga. A da yaxannen tirindi nantan pabiti, nallan tirindi, an futtan pongen kebe. Yaxannen ta daŋa nke ka kebe mulla, ken ni xuntura ya, xuntura kebe, a me gantu du, a me gantu du. Amini lesme, a da yaxannen tirindi nanti yo ken xa kiten kammo. Amenti du, a me gantu du ke, xalisi sugu maxa, a ga noxu su, na daga xobo. Yo ken xa kitene minne, yaxannen ti ke xarame gana ŋi du, xalisi ranta xobono, kanŋe ranta xobono. Amin, a yille katti dingira ŋa, a do lesme, bawoni, a do ke kaŋŋe do ke xarsoxulle su ga daga, a do ke kuye su ga daga kudo i na kini yaxare ŋa, i na kita yaxe, a ma katta kitta. A di kapallomu ŋa, i yille katta i kaŋa, i menjiminte, a sinonte. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kutteŋe falle, Alla ga na duŋe, inshallah, mo geda a kiɲandi.